Birinci olaraq Büyük Onlarğa keldik. Çünki bu qasaba bizge Elina Sosnovskaya, Server Karabayev, daa çoqtan-çoq istidatlı balalarnı berdi. Bütün Qırım boyunca kezecemiz, yürecemiz, istidatlı balalarnı qıdıracamız ve ister edim ki, er bir bala, özüni istidatlı saysa da, saymasa da kelsin, bu acayip yarışqa qoşulsın. Gider sevdiglerim, Yosmam menim içün ağlama. Участвовать в этом конкурсе мне предложила Анашка. Я э, решила участвовать в этом конкурсе, ну, потому что хотела показать свой талант. Anamnen baqtıq, Canım sesi, soñ men istedim sizde iştirak etmeye. Ve biz istedik mında iştirak etmeye ve bugün biz keldik. Я пришла сегодня с мамой. Я решила участвовать, потому что хочу дальше продвигаться в конкурсах и в своем вокале. Мне 11 лет. Я участвовала в этом конкурсе в 2015 году. Я пришла второй раз, чтобы победить в этом конкурсе. Я надеюсь на лучшее. Er yılı tırışamız iştirak etmege. Balalar tırışalar, tilden başlap, tilden başlap ögreneler em tilni, em yavaş-yavaş halq yırlarını, bizim avalarnı.